بسم الله الرحمن الرحيم. قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. Ibá óilde Súratun Nahal, Súratun Nahalor 26 nombor ayat. Allah subhanahu wa ta'ala e sófha ibár cúruttún Allaye formaiye, báiyain ókkol. Allaye ki hoiyé? Allaye hoódde, aññí zominor mazé faár ókkolóre gari di, taáke e zomin yián tuáñráre loiyaré nolore fán, nohéle fán. Ar zomin yiánor mazé aró nahár ókkol gorí di, súbul ókkol, rasta ókkol gorí di, taáke tuáñra rasta faibollá solafira gorí faro fán. Ar alamat ókkol gorí di, ar de asé tara ókkol, ze tara ókkol loiyaré doriyar mazé manúic ókkol zodi háñzi zagói de óile tara thík goríyaré de asé ki goré manúic ókkolé rasta hásel goré. Toi baade ehón Allah subhanahu wa ta'ala formadde ki, أفمن يخلق, ki uba zibáye bana, zibá Hálek, zibáye tamam kainatoré banaiyé. Kainator mazé zoto mokhlukat ókkol asé beggúnoré banaiyé, zibáye bana, híba كمن لا يخلق, zibáye nobana híbar dóilla óibo. Tóile báiyain, Allaye ze ekkán hotá hoór, e hotá yiánor mazé añára báfa sinta gorí. Ze Allaye Kurán ibá nazel goijjé, Allah zibáye añáráre banaiyé, Allah híbaye Kurán ibá añárár torof di feçáiye dé. Tóile Kurán ibár dhoilla honó areggúa kitab óit fare né, onorá báfa sinta goró. Kurán ibár dhoilla duniyair mazé ehón ehón honó areggúa kitab óit fare né? Kiyólla? Kurán ibá óilde asmani kitab. Allaye kitab ibá añárár torof nazel goijjé, ze Allaye tamam kainatoré banaiyé, ze Allaye añáráre banaiyé, ze Allaye de asé asman zominor mazé zoto mokhlukat ókkol asé, iín beggúnoré faler, beggúnor Rob, Hálek, beggúnoré banaiyé. Tóile Allah híbar moto areggúa uba noóibo zibáye kessú nobana, zibá kessú bananor uore kabel ó no, kessú banai nofare. Tóile báiyain, e mesal, Allaye ze kessú mesal ókkol der, iínor uore añára buzí loibolla bóliyaré Allaye añáráre de asé endilla gorí buzádde báiyain. Allaye hoódde, أفلا تذكرون, tuáñra nosíhotoré nokiyá loór, buzí kiyá noloór? وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Aró Allaye hoódde tuáñra Allar niyamotoré zodi gonibálla soódde óile goniyaré kul gorí nofaribá. إن الله لغفور رحيم. Hámaha Allah subhanahu wa ta'ala híba bicí maf goróiya, bicí rahám goróiya, bicí ador goróiya. Ar Allah híbaye tuáñra ziín sir gorór, yáni luwaiya báfe gorór, ar elan goríyaré gorór, iínoré beggúnoré Allah híbaye zane. Ar ó manúic, ze manúic ókkolé Allah híbaré bad diyaré oinno kiyóre dhaker, yáni Allar kitab ibáre bad di oinno uggúa kitab, oinno uggúa kitaboré dóijje, oinno uggúa kitabor etteba gorér, Allaré bad di oinno kiyóre dhaker, ziíne cai'an, honó cis no bana. وهم يخلقون, híinoré bana giyé dé. Aró ki hoór? أموات غير أحياء. Híin mora, mora. Zar kitab loiyaré forór, Allaye hoódde zar hotábattára loi duniyair mazé, Allar zominor mazé solór. Manúic híin, híin mora, mora. Allaye hoódde أموات غير أحياء, híin zinda no. ahya no. وما يشعرون أيان يبعثون. Hítarare hoóñtte tulibó de, yián uddá tará hoói no fare. Tóile héndilla uggúa insánor hotábattára loiyaré solon, insánor hotá loiyaré solon, Allaye ki hoór? Ó báiyain, zibá mori giyé gói híba mora, híba zinda no. Híte eddúa hoói no fare de ki, hítarare hoóñtte tulibó de. Tóile hítarar hotábattára loiyaré añára solon mani. Aró Allaye ki hoór? إلهكم إله واحد. Tuáñrar ilah uggúa ilah, ekéla zat híba. Ilah uggúa, tuáñrare kanun doiya, kitab doiya, híba uggúa. فالذين لا يؤمنون بالآخرة. Baharhal Allaye hoódde ze manúic ókkole ahérotor sáñte iman no ane, قلوبهم منكرة, hítarar kolob múnker. Allar kitab ibáttun, Allar ayatottún tor múnker. Kuranor hotá hoilé manúic ínottún bála no lage, ítara inkar goré. Cúde bana Kuranor hotá, en hoiyaré tará inkar goré. وهم مستكبرون, tará aró ki goré? Boçái goré. Allar ayatoré, Allar kitab ibáre, Kuran ibáre dam no de. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. Allaye hoódde yakinan, hámaha Allah subhanahu wa ta'ala ítara ziín luwaiya báfe gorér, elan gorí gorér, ín beggúnore bála goríyaré zane. إنه لا يحب المستكبرين. Ze tará Allar kitab ibáre estekbar gorér, boçái gorér, dam no der, Allaye manúic iínoré honó hálotor mazé muhábbot no goríbou. Ó báiyain ókkol, aijja Kuranor telawot gorá gilé manúic ókkole, kessú manúic ókkole ki hoó, cúde bana Kuran, héen hoiyaré Allar kitaboré dam no de. Ó báiyain, iín Allar ayator hotá, Allaye hoódde hotá. Onorá cúndor goríyaré, gour goríyaré, fúniyaré buzí lo. Allaye hoódde zetará mustakbirin asé, estekbar goróiya, boçái goróiya, Allar kitaboré dam no doiya, Allar ayatoré dam no doiya. Iínoré manúic, iínoré Allaye honó hálotor mazé muhábbot no goré. وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم, zettót mazé e manúic mustakbirin, zetará estekbar gorér, boçái gorér, dam no der, e manúic iínoré zettót mazé hoó za, fusár gorá za, tuáñrar Robe ki nazel goijjé dé? قالوا, tará juab de dé ki, أساطير الأولين. Hóde agor agor manúic ókkolor kissá kaháni. Allaye hoódde, ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة. Taáke e manúic iíne háilla kiyamotor din kamel fuzaré tulíbou. ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم. Ar ó maincór fuzaré tulíbou, ze manúic ókkoloré tará ki goijjé, elóm sára gumrá goijjé. ألا ساء ما يزرون. Hóbordar, fúni rakó. Allaye hoódde, itará ze eggúa fuzá tulér, elóm sára manúic ókkoloré gumrá goijjé dé, e gumrá goríyaré itará ze eggúa fuzá tulér, Allaye hoódde ibá bicí bura fuzá. قد مكر الذين من قبلهم. Itarar agor manúic ókkole yó ki goijjíl? Mokor goijjíl. Tarar agor manúic ókkole yó itará zendilla mokor goijjé, héndilla mokor goijjíl. Allaye hoódde, فأتى الله بنيانهم من القواعد. Hítarar mokoror ze ekkán buniyan accíl, gujjattún hári diya giyé. فخر عليهم السقف من فوقهم. Hítarar uottún cót ókkol geriyaré foijjé. وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. Ar hítarar hañsé azab aiccé dé, azab hontú aiccé tará hoiyó no fare. ثم يوم القيامة يخزيهم. Fitin e manúic iínoré, zetará Allar kitaboré dam no de, Kuránoré dam no de, Allar ayatoré dam no de, Allaye hoódde fitin manúic iínoré kiyamotor din riswa goríbo, beizzot goríbo. ويقول, beizzot keéngorí goríbo de taráre hoó zaibou, manúic iínoré hoibóu. Allar torfóttun ki hoibóu de, أين شركائي؟ Mor cúraka ókkol hoçé? Tuáñra zominor mazé mor loiyaré córik banai loilá de, mor kitab loiyaré milai milaiyaré mainníla de. E córikdar cúraka iín hoçé? Héen hoói hailla kiyamotor din Allar torfóttun fusár goríbou. الذين كنتم تشاقون فيهم, ziínor mutaallek tuáñra bicí mucakka goijjó, yaáni bicí duk goijjíla. قال الذين أوتوا العلم, hé kiyamotor din ze taráre elóm diya giyé, elóm diya giyé mani, e Allar resalot, Kuran ibár elóm, Allar resalotor elóm. Ze taráre diya giyé, ze tará elóm híba loi soillíl, e manúic iíne ki hoibóu? إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين. Hámaha aijjar dinor riswayi, beizzottayi, burayi har uore óibo de? Ekmatro kafer ókkolor uore óibo de. Ze tará Allar ayatoré, Kuran ibáre kufuri gorí diyé, hítarar uore óibo de. الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم. Ze kafer ókkolore Allar malaika ókkole wafat dibo de, hítarar nofs ókkolor uore tará zulum goijjé de hén hálotor mazé wafat dibo. Hé tukkúnor mazé tará ki goríbo? E kafer híine, فألقوا السلم, tará selendar ói zaibogói, esteslam gorí felaibó. Esteslam goríbo, tará ki hoibó de? ما كنا نعمل من سوء. Añára hoóde ki nogorí? Añára Allar loiyaré cirik nogorí, cirikor amol nogorí, bura amol nogorí, itará hotá yián hoibó. Híyan hoóiyaré tará selendar ói zaibogói. Allar torfóttu juab, ó báiyain, fúni rakó, Allar torfóttun ki juab dibo? Allaye ki hoór sóiya, بلى, nokella goittá, tuáñra ki, ze amol goijjíla, cirikor amol goijjíla de, بلى, nokella goittá, tuáñra goijjíla cirikor amol. Allar kitab loi milai milaiyaré tuáñra mainníla, córik goijjíla Allar loi. إن الله عليم بما كنتم تعملون. Hámaha Allah subhanahu wa taala bála goríyaré zane, tuáñra duniyair mazé ki amol goijjíla de hín. Ki Allar kitab loiyaré amol goijjíla, Allar hotá maniyaré soillíla, naki oinno kiyór hotáre Allar hotár loi milaiyó, milai milaiyaré mainníla. Tuáñra ziín amol goijjíla, iínoré Allah subhanahu wa taala bicí bála goríyaré zane. فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها. Itaráre hoó zaibou, tuáñra jahannamor dorza báiyaré golo, ze jahannamor mazé hámica hámica héçe fori tákiba. فلبئس مثوى المتكبرين. E ze tará tokobbur goijjíl, Allar ayatoré dam no de, e mutakabbirin ókkolor thíkana óiye de bicí bura thíkana. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم. Ehón hoó zaibou, ar hodún omancóre hoó zaibou, ze manúic ókkol ki goijjé? Tokwa ektiyar goijjé. Yaáni Allar hotá mani maniyaré soillé, Kuran ibár ettiba goijjé. E muttaki ókkolore hoó zaibou de ki, ماذا أنزل ربكم, tuáñrar Robe ki nazel goijjé? En hoiyaré sual gorá zaibou. Hítara juab ki der? قالوا خيرا, tará ki hoibó? Bicí behétor. Robe ziín nazel goijjé, iín óiye de sobse bicí behétor. Bála iín nazel goijjé, bála cis nazel goijjé. للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة. Duniya yíanor mazé Allar kitab ibá loiyaré ze manúic ókkole bálai goijjé, hítarallá ki asé? Bicí bálai ókkol asé. ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. Akérator gór óiye de bicí behétor, bicí bála. ولنعم دار المتقين. Muttaki ókkolor gór hondilla bálaya. جنات عدن يدخلونها. Hítarare jannat ókkolor mazé, bagan ókkolor mazé, hámicagir bagan ókkolor mazé góla zaibo, dahél gora zaibo. تجري من تحتها الأنهار, ze bagan ókkolor nise nahár ókkol jari tákibo. لهم فيها ما يشاءون. Hítara hé jannat ókkolor mazé ziín saá héçe híin faibo. كذلك يجزي الله المتقين. Allaye muttaki ókkolore endilla ki dibo diya? Jaza, bodola dibo diya. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين, ze muttaki ókkolore Allar malaika ókkole wafat diye de, tarare wafat dibo de ki hon halotor mazé? Tayyibin halotor mazé, pak saf halotor mazé, beci bála halotor mazé tarare wafat dibo. يقولون, tarare Allar malaika ókkole ki hoibo? سلام عليكم, tuáñrar uore cántir paigam, tuáñrar uore cánti, cánti. ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. Tuáñra jonnotor mazé dahél ói zogói, tuáñra ze hodún amol ókkol goijjíla, e amol goijjíla de híinor jaza de bodolar mazé tuáñra jonnotor mazé dahél ói zogói. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك. Allaye hoódde ítara entezar nogorér, entezar nogorér mani, e Kuran ibár etteba nogorí, Allar kalame pak ibár etteba nogoríyare, ibáttun hedayot noloiyare ítara kiyór entezar gorédde? Ítara entezar nogorér, إلا أن تأتيهم الملائكة, illa hítarar hañsé Allar malaika aibólla, firishta aibólla entezar gorédde. أو يأتي أمر ربك, yátoba tuáñr Robor azabor hókum aibár ki gorédde? Entezar gorédde. كذلك فعل الذين من قبلهم, endhíkka ítarar agor manúic ókkole yó ham iín goijjíl ítara. Allaye ki hoór? Ítara zendhílla entezar gorér Kuran ibár etteba nogorí, Kuran ibáttun hedayot noloiyare, zeggúa tará entezaror mazé roiyé, ítarar agor manúic ókkole yó ham iín goijjíl. وما ظلمهم الله, Allaye honó hítarare zulum nogoré. ولكن كانوا أنفسهم يظلمون, walakin hítara ki goijjé dé? Tará nofs ókkolor uore tará zulum goijjé dé. Tará Allar ayator etteba nogorí, resalotor etteba nogorí, kitabor etteba nogorí, tará nizor nofs ókkolor uore tará nize nize ki goijjé? Zulum goijjé. فأصابهم سيئات ما عملوا. Ar hítara ziín amol ókkol goijjíl, sayyiator amol, shirikor amol goijjíl, iínor azab hítarar hañsé aiyóre foóñiccé goi. وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. Tará ze kessú estehza ókkol goittó, dam noditó, iínor azabe aiyóre hítarare gerau goríyore loi felaiyé. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء. Ehón zetará shirik goijjíl, ítara hoódde ki, zodi لو شاء الله, zodi Allaye zodi saitó, ما عبدنا من دونه من شيء, añára Allah baade honókiyór cóiano ebadot nogoittám. Yáni Allaye saádde hétolla añára Allah baade oinno kiyór ebadot gorídde en hoódde. نحن ولا آباؤنا, añára yó ar añárar bafdada ókkole yó. Yáni añára yó, añárar bafdada ókkole yó Allah baade oinno kiyór ebadot nogoittó, añára yó nogoittám, illa Allaye saádde hétolla gorídde, en hoódde. ولا حرمنا من دونه من شيء. Ar Allah baade honó cis añára háram nogoittám. Tóile iín ki Allaye saádde hétolla añára haram gorídde en hoódde. كذلك فعل الذين من قبلهم. Allaye hoódde endhíkka itarár agor manúic ókkole yó ham iín goijjíl. فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. Tóile ehón Allaye hoódde rosúlor uore ham ki? Rosúlor uore ham óiye dé إلا البلاغ المبين, illa Allar kitab Qurán ibáre kúliyaré balak gorí don, foóñsai don koumor hañsé. Yián óiye dé rosúlor zimmadari. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Allaye hoódde yekinan aññí hár ummot ókkolor mazé rosúl ókkol di feçáiyi. Rosúl híine aiyaré ki hoiyé dé ummot ókkoloré? أن اعبدوا الله, tuáñra Allar ebadot goró, yáni Allar hókumoré maniyaré solo, Allar hotá mani solo. واجتنبوا الطاغوت, tagutottún ejtinab goró. Tagutottún duré ói zogói, Allar ebadot goró, Allar hotá mani solo, tagutor hotá no mainno. فمنهم من هدى الله, ítarar bútottu kessú manúic Allar hedayotor uore óiyaré, Allar hedayotor uore óiye, yáni Allar húda loiyaré, Allar hedayot loiyaré soler. ومنهم من حقت عليه الضلالة, tarár bútottu kessú manúic ókkolor uore gumrahi sabet ói giyé gói. فسيروا في الأرض فانظروا. Allaye hoódde tuáñra zominor mazé sair gorí iyáre nozor gorí soó. كيف كان عاقبة المكذبين. Ze manúic ókkole Allar resalotoré misá banai diyé, héndilla koume Nuh misá banai diyé, koume Ad misá banai diyé, koume Saleh misá banai diyé, koume Shuaib, koume Lut, iín beggúnore misá banai diyé, tóile ítarar hálot ki óiye? Ahéri anjam ki óiye? Allaye azab di taráre hálak gorí félaiyé. E Allaye hotá yián hoódde ki tuáñra zominor mazé sair goró, sair gorí iyáre فانظروا, nozor gorí soó. كيف كان عاقبة المكذبين. Zetará Allar ayatoré misá banai dil, ítarar ahéri anjam ki óiye yián nozor gorí soó. إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل. Allaye hoódde zodiyó tuñí e manúic iínor uore, hedayotor uore haris ódde óileyó, manúic iínor hedayotor uore haris ódde óileyó, haris ódde óileyó, فإن الله لا يهدي, Allaye honó hálotor mazé hedayot nogoríbo, من يضل, zibá gumra ói zargói manúic íbaré. وما لهم من ناصرين. Tóile hítara manúic iínolla honó nosurot goróiya, modot goróiya no tákibo. وأقسموا بالله جهد أيمانهم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت. Aró ítara Allar sáñte dhoóñr dhoóñr kosóm ókkol háiyaré, juhud goríyaré, aimán ókkol háiyaré tará hoódde ki, لا يبعث الله من يموت. Manúic zibá mori giyé gói, mori zargói, e mora manúic iínoré Allaye honó hálotor mazé no tulíbo. Tará kosóm háiyaré hotá yían hoór. بلى, no kiyólla tulito, وعدا عليه حقا. Allaye sáicca wada goijjé yíanor uore. Allaye zetará mori zargói, ítarare arekbar tulíbo de, yíanor uore Allaye sáicca wada goijjé. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Lekin akser manúic ókkole elóm no raké, no zane. Ar kiyólla tulíbo de, Allaye kiyamotor din kiyólla tulíbo de, Allaye wojá batar. ليبين لهم الذي يختلفون فيه. Take hítarar dormiyanor mazé boyan goríbolla. Tará ziínor mazé ektelaf ókkol goijjíl, iínoré boyan gorí dibolla. وليعلم الذين كفروا, ar take kafer ókkolore zanai dibolla. أنهم كانوا كاذبين, hítara misá de. Kafer ókkol misá hotá hoódde, misá de yían taráre zanai dibolla. إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. Ekmattoro Allaye hoódde añár koul óiye de, honó cizolla, zettór mazé aññí honó cizor erada gorí, aññí ki hoói de, kun hoói de, فيكون, híyan ói zagói. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا. Allaye hoódde, ó manúic, ze manúic ókkole Allar rastar mazé híjrot goijjé, zulúm gorá zonor baade, Allaye hoódde, zorur bi zorur manúic iínoré duniyair mazé aññí bála thíkana diyum. ولأجر الآخرة أكبر. Ar ahérotor gór óiye de, ahérotor ajor óiye de sobse beci dhoóñr. لو كانوا يعلمون, kac itará zodi zainto. Tóile manúic ín honnín? الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. Ze manúic ókkole sobor gore, ze manúic ókkole sobor gore ar Robor uore tawakkul gore. Sobor gore mani Allar kitab ibá loiyaré soledde yíanor mazé híbar hañsé manúic ókkole torah torah mosibot ókkol foóñsar, iínor uore sobor gore. Duniyami mosibot, boóut dhílla mosibot ókkol asé, iínor uore sobor gore. وعلى ربهم يتوكلون, ar Robor uore tawakkul gore mani Robe zeddúr hoiyé héddúr Allar hotá loiyaré sole, mani maniyaré sole, héddúror uore bos gore. Tóile báiyain, iín hodún Allar ayat ókkol báiyain. Allaye de asé, ó báiyain, Allaye añáráre ki boyan gorédde? Allaye añáráre boyan gorédde ki, aññí hár ummot ókkolor mazé rosúl di feçáiyi, Allaye hoódde. Rosúl ín kiyólla di feçáiyi dé? Rosúl ókkolé ki hoiyé dé ummot ókkolor mazé aiyaré? أن اعبدوا الله. Ó manúic ókkol, tuáñra Allar ebadot goró. Allar ebadot mani Allar hotá mana. Baiththá hotár mazé hotá manon, Allar hókum manon. Allaye Allar kalam pakor mazé ze ahkam ókkol nazel goijjé, ze hókum ókkol nizor bondalla nazel goijjé, e hókum iínoré maniyaré sola. Aró ki hoiyé? واجتنبوا الطاغوت. Allar ebadot goró, Allar hotá mani solo, tagutottún ijtinab goró, yáni tagutottún duré ói zogói. Tagutor hotá no mainno, Allar hotá mano. فمنهم من هدى الله. Tarár bútottu kessú manúic Allar hédayotor uore óiye, yáni Allaye zibá resala di feçáiye, rosúlor resala híba loiyaré soler. Manúic iín hédayotor uore húdon. ومنهم من حقت عليه الضلالة. Tarár bútottu kessú manúic ókkolor uore gumrahi sabet ói giyé gói. Allaye hoódde, tuáñra nozor goríyaré soóna, sáir goróna zominor mazé. Zominor mazé sáir goríyaré nozor gorí soó, ze Feraune Allar ayatoré misá banai diyé, hé Feraun híba aijja foijjonto asé añárar samne. Ó báiyain, Allaye hoódde, tuáñra nozor goríyaré soó, ze tará Allar kitaboré, Allar ayatoré misá banai diyé, itarár anjam ki óiye, ahéri notija ki óiye? Hé hotálla báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allar hotá iín buzí loibolla, Qurán ibá buzíyaré, Allar hotá iín loi nizor nofsor eslah goríyaré, koumor hañsé bolák goríbolla Allaye toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.